Hai guys, balik lagi sama Puspa. Oke guys, jadi di video kali ini Puspa bakalan mukbang Indomie kuah soto, dan di sini udah ada telurnya, sama di mie ini juga ada cabenya guys. Tapi sebelum kita mulai makan, jangan lupa kita baca doa dulu. Baca doa, dimulai. Doa selesai. Mari kita makan guys. Saya mau ngambil sendok dulu. Ini sempit. Saya mau coba kuahnya dulu. Mantap. Mari kita coba minyak. Masih berasap guys. Kuning telurnya menggoda guys. Panas banget. Nih guys.
Oke guys, jadi mie-nya sisa kuahnya aja. Tuh, sisa kuahnya aja guys. Jadi sekian video mukbang Puspa hari ini. Semoga kalian suka sama videonya. See you the next video guys. Bye.